Hola mis niños, ¿cómo están? Buenos días. ¿Cómo amanecieron hoy? ¿Bien? Sí, yo también, muy bien. Entonces, vamos a saludarnos rapidito. Todos nos levantamos para cantar todos juntos. A la una, a las dos y a las tres. ¿Cómo están, amiguitos? ¿Cómo están? Muy bien. Este es un saludo de amistad. ¡Qué bien! Haremos lo posible para ser buenos amigos. ¿Cómo están, amiguitos? ¿Cómo están? Muy bien. Muy bien, mis amores preciosos. Entonces, ¿qué les parece si ahora saludamos a nuestro angelito de la guarda? Todos decimos en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Manos juntitas, cabecita abajo y cerramos los ojitos. Ángel de la guarda, dulce compañía, no me desampares ni de noche ni de día, no me dejes solo, que me perdería. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien, mis amores preciosos. Hoy día está muy bonito el día. Sí, ¿ya vieron quién salió? ¿Sí? ¿Vieron? Ay, sí, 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 pero de aquí lo vamos a ver mejor, ¿ya? Pero ahora tenemos que hacer nuestro calendario. ¿Qué día estamos hoy? Y para eso cantamos Doña Semana. A la una, a las dos y a las tres. Doña Semana tiene 7 días. Lunes, martes, miércoles y jueves. Viernes, sábado y domingo al fin. Que es un bailarín que nunca trabaja y es un bailarín. Si ayer fue miércoles, hoy será. ¿Qué sigue después del miércoles? A ver, vamos a descubrirlo juntos. Lunes, martes, miércoles y jueves. Muy bien, jueves. ¡Oh! ¿Cuántos sonidos tiene jueves? A ver, jueves. Otra vez. Jueves. Ahora con los deditos. Jueves. Contamos. Uno, dos. ¡Oh! Tiene 2 sonidos. Muy bien. Hoy estamos día jueves. Pero hoy día es un día especial. Ahorita vemos. Si ayer fue 29, hoy será. ¿Qué sigue después del 29? ¿Contamos? Sí. Bien, vamos a contar. A ver, esta vez lo voy a guiar con mi color, ¿ya? Empezamos. Ayúdenme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30. Hoy día se acaba el mes de septiembre, chicos. Ya estamos en el último número para pintar. Eso quiere decir que hoy día en la noche, cuando ya nos vayamos a la camita, a dormir, el 30 de septiembre se estará terminando. Se termina el día y se termina el mes. Y mañana vamos a comenzar otro nuevo mes. Así que hoy día, como ha salido nuestro amigo el sol, quiero pintar de amarillo. ¿Ustedes de qué color van a pintar? ¿Ya escogieron? Muy bien. Entonces vamos a pintar. Pinto, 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 pinto. Pinto, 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 pinto. Pinto, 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 pinto. ¡Ah! Terminé de pintar el último día del calendario. ¡Qué rápido se ha pasado este mes! Ya estamos 30. Se acabó hoy día el mes. Se acabó hoy día el mes. Muy bien. Ahora le vamos a cantar a nuestra ventanita y le preguntaremos cómo está el día hoy. A la una, a las dos y a las tres. Ventanita, ventanita, ventanita de mi casa, yo te miro, tú me dices cómo está el día hoy. Si está lloviendo, si está nublado, el sol salió. Ventanita, ventanita, ¿cómo está el día hoy? ¡Ay! ¿Quién ha salido hoy día desde temprano? Chico, yo me desperté
y pensé que era bien tarde, porque nuestro querido amigo salió desde muy tempranito. A ver si todavía sale. Aunque un ratito salió, se escondió y volvió a salir. Nuestro querido amigo. ¿Quién es nuestro querido amigo? El sol. ¡Qué lindo! Después de tiempo estamos colocando al sol así tempranito. Muy bien. Pero igual le vamos a cantar para que no se vaya, ¿ya? A ver, todos durmiendo. Imaginamos que seguimos durmiendo. Hoy por la mañana, cuando desperté, no había solcito, triste me quedé. Pero ya más tarde, cuando me vestí, vi que había salido, qué alegría sentí. Sal, solcito, caliéntame un poquito por hoy y por mañana, por toda la semana. Muy bien, vamos a arrimar esto un poquito porque después lo vamos a necesitar. Y chicos, seguimos con nuestra experiencia de aprendizaje, descubriendo y valorando el mundo en el que convivimos. Qué bonito. He estado viendo algunos de sus retos que han ido cumpliendo y están lindos. ¡Ah! Por ahí he visto que ya colocaron carteles en los alrededores de donde viven. Eso está muy bien. Ahora voy a revisar bien todos los retos y les voy a comentar cómo lo están haciendo. Pero hoy día, nos toca música y movimiento. Pero quiero cambiar eso porque si ustedes se han dado cuenta, yo les hago jugar a los sonidos que tienen las palabras. ¿Cuántos sonidos tienen las palabras, verdad? Y lo hacemos con las palmas. Pero vamos a tratar de usar otras acciones para identificar cuántos sonidos tienen las palabras. Y así nos movemos un poco. Por ejemplo, a ver, ¿qué tengo acá? ¿Qué es esto? Un globo, ¿verdad? Globo. Uy, casi se cae. Un globo. ¿Cuántos sonidos tendrá la palabra globo? A ver, primero lo vamos a hacer con las palmas. Globo. Otra vez. Globo. Pero ¿qué les parece si también lo hacemos saltando? A ver. Globo. ¡Ah! ¡Bravo! Otra vez. Globo. Van escuchando, ¿ah? ¿Cuántos sonidos tienen las palabras? A ver, esta vez saltando en un pie. A ver. Globo. ¡Ay, muy bien! Ahora dando pasos. A ver. Globo. Ajá. Ahora contando con los deditos. Globo. ¿Cuántos sonidos? 1, 2. La palabra globo tiene 2 sonidos. Muy bien. A ver, ¿qué otra palabra? ¿Qué otra palabra? ¿Qué otra palabra? A ver, a ver, a ver, a ver. ¿Quién me dice? ¿Quién me dice? ¿Qué cosa? Pelota. Muy bien, pelota. Primero con las palmas, a ver. Pelota. Una vez más. Pelota. Ahora con saltos. A ver. Pelota. Ajá. Ahora con pasos. A ver. Pelota. Ajá. Uy, y con un pie. A ver. Cuidado, se caen, ¿ah? Lota. Ahora con los dedos. Pelota. ¿Contamos? 1, 2, 3. ¡Oh! Tiene 3 sonidos la palabra pelota. 3 sonidos. ¡Wow! Es una palabra un poco más larguita. A ver, ¿qué otra más? ¿Qué otra más? ¿Qué otra más? ¿Qué otra más? Para movernos un poco y de paso que hacemos un poco de ejercicio. A ver, la palabra pizarra. ¿Ya? Pizarra. A ver, primero con las palmas. A ver, todos juntos conmigo. Pizarra. Una vez más. Pizarra. Ahora, dando saltitos, avanzando como conejito, ¿ya? Pizarra.
Ajá. Ahora con pasos. Pi, sa, ra. Ahora cuento con mis dedos. Pi, sa, ra. ¿Cuántos sonidos? Uno, dos, tres. Ajá. Tiene tres sonidos la palabra pizarra, chicos. ¡Qué emoción! Pero ¿qué les parece si jugamos con los nombres? Por ejemplo, con mi nombre. Yo no sé cuántos sonidos tiene mi nombre. ¿Me ayudan? Ah, ya. Pero para eso yo escribí mi nombre en esta hoja. Así se escribe mi nombre. Janet. Y dibujé unos círculos. Uno, dos, tres, cuatro. Ah, y también escribí el nombre de mi hija, que ustedes la conocen. Rebeca. Y también dibujé algunos círculos. Uno, dos, tres, cuatro. Uy, esos círculos me salieron medio chuecos. Los voy a poner acá. Ajá. Y ustedes dirán, ¿para qué la Miss dibujó círculos? Ah, ahorita van a ver. Primero, quiero descubrir cuántos sonidos tiene mi nombre. Janet. A ver, primero con las palmas. Janet. A ver, otra vez. Janet. Pero ahora quiero saltar como conejito. A ver. Janet. Ajá. Ahora quiero dar pasos como el elefante. A ver. Janet. Ajá. Ahora con mis dedos. Janet. Uy, mi nombre, ¿cuántos sonidos tiene? Uno, dos. Janet. Uno, dos. ¡Oh! Entonces, para no olvidarme que mi nombre tiene dos sonidos, voy a pintar las bolitas. Pero acá hay cuatro bolitas. ¿Las pintaré todas? Uy, por ahí me dicen, no, 1000, todas no. ¿Cuántas tengo que pintar? ¿Cuántos sonidos tenía mi nombre? Janet. Uno, dos. Dos bolitas tengo que pintar. A ver, los voy a pintar rapidito, ¿ya? Uy, me salí de la línea, chicos. Ya, una bolita es ya. A ver, vamos a pintar rapidito, sino que están bien grandes estas bolitas. Janet. A ver. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Ahí está. A ver, yo lo digo con las bolitas, mi nombre, Janet. Sí, está bien. Gracias, chicos, por ayudarme. Ahora, ¿qué les parece? Sí. Ay, un color, ya. Ahora quiero descubrir cuántos sonidos tiene el nombre de mi hija. Ustedes saben que mi hija se llama Rebeca. Algunos de ustedes la conocen, porque ha ido conmigo cuando hemos entregado las hojitas. A ver, vamos a descubrir. Primero con las palmas. A ver. Rebeca. Ajá. A ver, de nuevo. Rebeca. ¡Oh! Ahora saltando. A ver, espérate, pizarrita, si no te voy a tumbar. Un poquito más atrás. De ahí te jalo. Ya, a ver, saltando, como conejito. Me gusta como conejito. A ver. Rebeca. ¡Ah! Ajá. A ver, otra vez que también me gustó. Rebeca. ¡Ah! Ajá. A ver, tres pisadas de... ¿De qué? De tortuga que va lento. A ver, lento, a ver. Rebeca. A ver con mis dedos. Rebeca. ¿Cuántos sonidos tiene? Ayúdenme a contar. Uno, dos, tres. Tres sonidos tiene el nombre de Rebeca. ¿Y cuántos circulitos voy a pintar para no olvidarme? ¿Los pintaré todos? Ah, no, muy bien. Ya ven, ustedes cómo me ayudan. Ah, eso sí, son ustedes unos tromes. Uy, casi se cae. Tengo que pintar solo tres sonidos. Re, be, ca. Tres sonidos. Voy a pintar rapidito. Acá una bolita o un circulito. Acá
buscar otro. Ajá. Ahí van. ¿Ya? 1, 2 y 3. A ver, vamos a ver. Rebeca. Ajá, está bien. Yo pensé que me había equivocado. Está bien. Es una forma divertida de conocer cuántos sonidos tiene cada palabra. Entonces, reto número 1. También facilito. ¿Qué les parece si ustedes descubren cuántos sonidos tiene los nombres de todos los integrantes de su familia? Lo pueden hacer un cartelito así con circulitos abajo, o también puede ir al costado del nombre, los circulitos en sus hojas grandes, ponen el nombre y al costado circulitos, muchos circulitos. Y de ahí descubren cuántos sonidos y lo pintan como yo lo he hecho. O también lo pueden hacer así. Yo por espacio lo hice así. Pero lo más bonito sería acá también. Entonces, ese va a ser el reto número 1. Me vas a enseñar cuántos sonidos tienen los nombres de los integrantes de tu familia. Y eso sí, me tienes que enseñar también cómo yo lo he estado haciendo. Con saltos, formas de caminar, con aplausos, con todo eso. Si puedes inventar alguno más, mucho mejor. Entonces, vamos a ir descubriendo cuántos sonidos tiene cada palabra o cada nombre de la familia. Papitos, esa es una forma de cómo los niños van aprendiendo sílabas. ¿Ya? Solamente que ahora son sonidos. Ahora, reto número 2. Yo les he dado en las fichitas esta hojita, donde está dibujada la uva, las fresas y la naranja. En otra hoja hay de otras frutas. Debajo de cada una de ellas hay círculos. ¿Qué van a hacer ustedes, mis niños? Primero, van a pintar muy bonitas sus frutas, lindas, que se vean preciosas, sus frutas. Luego van a descubrir cuántos sonidos tiene cada nombre de las frutas y van a pintar los circulitos de abajo, de acuerdo a los sonidos. Por ejemplo, uva. ¿Cuántos sonidos tiene uva? Uva. ¿Cuántos sonidos? A ver, 1, 2. ¿Cuántos círculos voy a pintar? Solo 2. Uva. Igualito con los otros, ¿ya? Solamente esta hoja, porque más adelante vamos a hacer otro repaso. ¿Está bien? Esos son los retos del día de hoy. Hoy día nos vamos a mover un poco, haciendo conteo de las palabras, saltando con un pie, dando pasos, incluso puede ser hasta dando vueltitas. Ustedes son creativos. Pueden inventar más formas de hacer conteo de palabras. Y no se preocupen, hoy día voy a buscar como sea un tiempo para mis pequeños que viven en Angamos y poder llevarle las fichas. Solamente que esta ha sido una semana de bastante recarga de trabajo y por eso no he podido ir. Pero como sea, hoy día me busco un tiempito y los voy a ver. Quien falte más fichas, por favor, comuníquenme por interno a mi privado y coordinamos para hoy día llevarles sus fichitas, ¿ya? A mis pequeñitos de Angamos, pobrecitos, no tienen sus fichas y ya estamos trabajando las fichas. Pero bueno, ahí está sus retos de hoy día. No se olviden, ¿ya? Nos vemos más tarde. ¡Mua! Besotes, los quiero un montón. Chao.